Ibanki nkuru y'igihugu BRB ifadikanije n'ikigo kijeje gutoza amakori OBR bashizeho uburyo bushasha bwa none bujeje gukurikirana ingene amafaranga mva makungu canke amadevize akoreshwa n'abadandaza bakuri ibidandazwa mu makungu. Ubwo buryo bushasha Sidonia Ward ngo buje gukuraho ingorane zitandukanye zijanye n'ubudandaji nkuko vyemezwa na Ciza Jean arongoye ibanki nkuru y'igihugu. Ubwo buhinga rero bushasha buje gukuraho izo zitizi ca izo ntambamyi zatuma hibonekeza ubudasa canke hakaba ico umuntu yo kwita ububeshi kuba sanzwe barangurira hanze n'ingene akoresha amafaranga kubera atacatuma amabanki banki nkuru y'igihugu hamwe n'ikigo OBR biba bifise ubuhinga bumwe kugira ngo bikurikiranire hamwe ingene ibidandazwa biriko birinjizwa mu gihugu hakoreshwa amafaranga mva makungu. Muri ubwo buhinga ikigo OBR ibanki nkuru y'igihugu hamwe n'amabanki nivyo bisata bikomeye cyane kugira ngo bikurikirane bisuzume kandi byongere bibone ko bijanye no gukura ibidandazwa mu bubiko bw'ikigo OBR biriko bigenda neza. Ku kibazo cyo kumenya nimba imbere yuko ubwo buryo bushasha bukora hari uruhombo rwahahora urongoye ikigo OBR Audace Niyonzima arasigura ico igihugu cahora kihahombera arongera agahumuriza abibaza ko internet ishobora gutuma ubwo buhinga bwa none butevya bamwe n'abandi. Kuba hari abantu bahora batora amafaranga y'agaciro bava ngo bagiye kuzana ibidandazwa hanyuma ntibabizane amafaranga bakayakoresha ibindi canke bakayagenda bakayatora hanze bakayazana kuyavunja kuri ya marché kuri ya soko bitano marché noir ugasanga ariko batuma amafaranga y'Uburundi atagaciro murumva ko haragabombo kanini cyane. Uyu muhora dukoresha wa Sidonia Ward no dukoresha iminsi yose kwa mu gitondo gushika ku mugoroba muri OBR. Tumaze imyaka myinshi irenga 10 tukoresha biramaze kwerekana yuko iyo habaye agapane cyanye nk'umuriro ugashika bimera umwanya mutoya cyane. Ibanki nkuru y'igihugu BRB n'ikigo OBR bakaba bashikirije ibijanye n'ubwo buhinga bushasha bwa none Sidonia Ward mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru kuri no wandwi ndamukiza umwaka wa 2021 mu Hotel Club du Lac Tanganyika.